Con todo el poder de mi intención, vamos a activar este código sagrado numérico canalizado por José Gabriel Uribe Agesta para ayudarnos a aliviar, sanar y eliminar el bruxismo. Este vídeo lo he creado desde mi corazón y esperando que te ayude a manifestar de manera infinita todo lo que quieras en tu vida. Me gustaría acompañarte en este camino y mostrarte que cada respiración es una nueva oportunidad. Suscríbete a mi canal y dale la campanita para no perderte más vídeos como este. Comenzamos. Iniciaremos respirando profundamente, inhalando y exhalando por la nariz. Inhala y exhala. Inhala y exhala. Inhala y exhala. Siente cómo se va serenando tu mente. Con cada respiración, tu cuerpo se llena de felicidad, paz y plenitud. Estas emociones que sientes te harán sintonizar con la energía del universo y de los seres de luz para que llegue a tu vida todo aquello que quieras manifestar. Desde este sentimiento y con la fuerza de tu corazón, vamos a activar el código sagrado numérico 568 para ayudarnos a aliviar, sanar y eliminar el bruxismo. Hazlo con fe, amor y alegría aquí y ahora. 568, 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 568. El código está activado. Hecho está. Gracias, gracias,
Gracias porque siempre me escuchas. Si te ha gustado este vídeo, suscríbete a mi canal y dale un like. Bendiciones.